Tonight, for meditation, the scripture portion have been selected from Epistle of Paul to the Galatians, chapter 6, taken from verses 14 till 18. The very topic that we are going to focus is on verse 14 and 15. The Epistle of Paul to the Galatians, chapter 6, taken from verses 14 to 18. Let me read out in my own dialect, in my own version. Hmar pao in sim masang katin, chujou tengle ei pao in sim kit ding ahi. Kei ruk chun ei Lalpa Jesu Christa cross no chu kasung no ding ji. Chujal a chun khovel kata din hemden aum ta. Kei khom khovel ta din hemden ka um ani. Semthat nopna no chun sertan hi ikhom ani no a, sertan no khom ikhom ani chung bok no. Chun chu dan anga um taphot hai chunga chun inremna le lungsetna um ro se. Pathen Israel mi hai chunga chun. Tuta chan chu tukhom in mi suboi ta no ro hai se. Ka tisa in Jesu in chikna ka phut sia. Unau hai, Lalpa Jesu Christa lungsetna Lhagao in koma chun um ro se. Amen. Aloupi tave. Just before we read in Kuki dialect, let me read out in English version. Let me repeat the epistle of Paul to the Galatians chapter 6, taken from verses 14 till 18. May I never boast of anything except the cross of our Lord Jesus Christ, by which the world have been crucified and I to the world. For neither circumcision nor uncircumcision is anything, but a new creation is everything. As for those who will follow this rule, peace be upon them, and mercy, and upon the Israel of God. From now on, let no one make trouble for me, for I carry the marks of Jesus branded on my body, not only in my spirit, even in my body. Let the mark of God on my body be visible to each and every one of them. Kaga belap hi chu, kakisunpui chu. May the grace of our Lord Jesus Christ be with you, spirit, brothers and sisters. Amen. Ei pao in vang, chang 14 a kon chang 15 na bou kahin sim ding ahi. Kei vang i Pakai u Jesu Christa thingpel tailou chu thudang imacha sung hih hih leng kate. Hiche vanga chu vannoi keima dinga chule keima vannoi dinga thingpel a khetbeh kahitai. Jiham itile, cheptan chu imacha ahipoi. Cheptan lou jong imacha ahipoi. Kisemthah bou chu thu ahi. Cheptan jong imacha ahipoi, cheptan lou jong imacha ahipoi. Athupi pen chu kisemthah hi ahi ti chu. Ahivang kisemthah sanga iga focus ding chu, isei nom pen ding chu hile, Christa thingpel tailou chu sung ding dang imacha kaneipoi, solchah Paul in ati ahi. Pathen in ichan chung cheh uva phatthei eiboh piu hen. Pathen henga taona nei ute. O Lalpa, kan Pathen hmingin Pa, kan lawmthu kan hril che. Amen. Kem tawp zan hai tlung thei a i nang sem lei khum in lawmthu kan hril che. Amen. Hijat i malsawmna kan dong lei khum in lawmthu kan hril che. Amen. Krista cross naw chu ka sum naw ding ji chu. Chu zan a chun khawvel hi ka ta din hemden a um ta, kei khum khawvel ta dinga hemden ka um a ni ti thu hi kan hril nuam a. Hi chanchin ṭha chauh naw hi chu thil dang ikhom kan hril naw chu tirko Paul an a ti. Chung a ni le in voi zan in hi thu hi keini lai nangman mal mi sawm pek a, mi sukhring pek a Lalpa, mihai in Calvary Cross a nun in dik an hung nei theina dingin. La simtun Cross thleng louva nunchan te chhandamna lho si lou a ti ang in. Cross a nun van dikna chun thonawkna kan buai ta ngai si naw a. Thonawkna in dik ding chun cross in kan nun a ding atul a nih. Vawizan hung lhankhawmtu hai popo kan hrietthiem jong tak a Lhagao Thienghlim in mi suklhing pek a, mimal tin revival mi pia mi themseng ding che, Nazareth Jesu Christa min ka ngen che. Amen. I sei masangin khat ga sim beng kate. Bung 1-na, chang 6 a kon chang 10-na chan. Ei pau hung sim kate. Tu le tu kalsea Christa mi lungsetna, na koupa uva kona thupha chombeh, thupha chombeh lama na kai jing u chu kidang kasa lheh jinge. Hichu thupha chomdang, chomdang, hichu thupha chomdang jong ahi sampoi. Hitobang mi hi phabep khat aum ui. Amaho chu nangho suchanvai le Christa thupha hi akale a hei ding gu ahibouve. Ahin keihon nangho henga kahung sei u. Kipana thupha hilou, akalval a thupha chomdang hung sei a um uleh, keiho hiuvin, ahilouleh vana hung kon vantil khat tou hijeng jongleh, ama chu sapset chang hen. Masanga kasei bang uva kasei kit ahi. Nanghon najapsau thupha chu hilouva, thupha chomdang naheng uva hung sei a um uleh, ama chu sapset chang hen. Keima tua hi mihem jol a kahi, Pathen jol a kahi. Ole, mihem lunglhaisah ding gua kihabol kahi, mihem lunglhaina ding holna lai kahile, Christa soh hilou ding kahi. Ana sei kichih khon. Ei pau kichih khon to. Pathen phattheibohpi hen. Solchah Paul a khun ipi dinga Christa thingpel tailou chu ti ji ham nahet. Athilbol theina na khoi ta jeh a angolpi hi chu. Ka ngaito a, Pauline theology ti ji ba. Paul khun Christa amu dan kichih lheh jeng in ahi. Kichih tah a mu hi. Solchah Paul khun a central theology ti di ba. A theology lah lah a sang pen chu neocha bou hi. In Christ ti khu. In Christ ti chu Christa. Imacha kahi poi. Ahivanga, iham khat kahi, Christa a. Miphalou vang kahi, ahivanga, mipha kahi, Christa a. Imacha bol thei kanei poi. Ahivanga, ijakai kabol thei, Christa a. Hallelujah, Pathen loupi hen. Gamaliel a kona dan kichu, Juda dan la themsa first class, a race la, aphung le jal la, Benjamin a kon Israel to Israel kikah ati chu. Israel to Israel te kicheng, hiche kikah a kona hung soh kahi chu chu. Pure blood. Second, First World War, Second, First World War a Hitler in abuipi pen chu supreme race, pure blood. Juda te chu ijat tha tha lakh gup hilou tha chu. German pasang ka ngaito jin. Ajo teng le German khu, German hi hung khantou nalai ding, mi jouse nahin vet nalai ding, mi jouse chunga tahsa thudol a jong pumlen tah, dong phatah, mi phatah tah hung soh theina ding tia, disable, mihem lhing jong mitcho, kengbai ti ho jong chu abon a tha chai ding. Hijeh chun last football World Cup a jong chu players ho lah a len pen ho loi chu German ahi chu. Langkhat langa phat a phat. Ahivanga mitha chu pha behseh hinte. Pure blood ti chu. Ama chu. Pure blood. Nationalism. Kuki chate bou. Tua hi. Ipi sei jiu a. Dimasa khu sese road lhung gam ta. Kiti, kiti jing. Dimasa tailou. Kuki tailou. Hmar tailou. Ipa uvin hiche tu, hiche ngaituna pha behseh lou pa hi inei cheh tauvin ahi. Amahon jong anei chu o. Juda te hon jong, Juda ho vang keiho chu lhingsa, kapena kona athengsa, keiho chu Abraham a kon kahiuvin, Pathen in itih laiya jong eisumil ji pouvin, jal lah lah len pen toh, jal lah lah thilbol thei pen. Asei bang uva chu Pathen nam lhen ahi jiuva jong chu hintin, Israel khu ve timun, asei dan u chun, Assam gam sangin Israel gam khu aneo jo ti chu. Ahivanga tuchan a hi, koi country in jong ajo lou lai u ahi. Nasa chu amaho. Nobel Prize mu tam pen jong Juda te ahi. Chubang banga chu solchah Paul in ahina pa chu ga kisei chu. Ichum nei hisah u ham. Thingpel kipana thupha thu kasei mana chu. Aneo aneo nei hisah u ham. Dan dan na, um dan chu. Kajat kaphung kanam jong Benjamin a kon kahi, nei helou ham. Israel toh Israel kikah a kona hung suhdoh, hung kondoh kahi. Dan nati uva ahile kei Gamaliel University a kona chai. Phatna lang, gen ngaina lang, thengna lang nasei uva ahile Pharisai kahi, Pharisees kahi. Christian te sugenthei a kahi. Hivanga tahsa phe thudol a kakison theina ding jouse chu Christa thingpel jal a chu kachan ahitai. Hallelujah. Bye bye kati hi. Tuni hin o kathu thua, kanop nop a kabol thei jong tama tama um hi. Hivanga Christa thingpel, Christa thupha jal a chiho chu bye bye kati tan ahi. Sang chun Christa mina min eiseiset jo hi kei dinga malsomna toh phattheina kagel jo tan ahi. Hallelujah. Amen. Amuchi ho khu. Kon jong anan jou lou chu, eiho chu min khatvei nivei eipachat lou ahile, ilung idai kit jing jiu. Paul in ipi ti ham. Nalou uva kasei kipana thupha kiti hi. Kipana thupha dang. Thuchom jong, thuchom dang sei kahi pouve. Kasei u, Christa thingpel thupha tilou min thudang asei u chun, ama chu sapset chang hen. Ipi jeh a tiu nahet. Galati mite koma solchah Paul in hiche lekhathot asut hi ajeh ipi ham nahet u. Juda Christian ho hi apoi, apoi u. Christian lah lah jong, eiho jong Kuki Christian uva, Hmar Christian, Nepali Christian, Christian dang dang u la. Amaho Juda ho hi Christian hung lut vang uva, apoi, apoi. Gentile ho khu, Gentile ho khu. Ipi tipiu ham. Nalut diu, Christian a nalut diu, Pakai Jesu Christa natahsan diu. Lele huhhingpu a nasan diu hijongle, Mosi dan cheptan nabol angai hi. Ha? Sabbath nathensah diu. Sabbath najui diu. Cheptan nabol ding hilou ahile Pathen toh nakijop theilou diu, nakitoh theilou ding. Solchah Paul in ipi ti ham. Kisemthahna bou thupi hi, cheptan jong imacha hipoi, cheptan lou jong imacha hipoi. Pathen thu phatthei boh pi. Solchah Paul a chun Christa cross tailou chu. Christa cross, Christa thingpel tailou chu imacha sung ding kanei hi. Ipi jeh a ti ham. Kagel ahile, cross ngolpi ho chu ama chun ana sugenthei hi chu. Damaska khu lampi a Pathen vah in asunlhu a. Bung 22 chang 9-na i vet a ahile, Solchah Paul a chun a testimony sei chu o. Testimony, kei camp kum 17 kabol tah vang ahi, mi koi jong testimony kaseisah ji lou. Testimony chu i nunchan, i khanchan, i umchan a hi i sei ding u ahi, kati ji in ahi. Ahivanga, testimony sei chu aphapoi katina hi dihpoi. Sei ding nei, nasei thei lou jongle, testimony chu i nei ngai chu. Nasei lou ding jongle, nanei ngai chu. Solchah Paul an ipi ti ham, kei jong kapengthahna thu nei seisah diu hen lang. Kasei jou lou ding hi atam val jing e. Pathen loupina kamu dan, Christa toh kakilamto dan ho kasei ding hen lang. Tujan phat in jong eido ding ve. Ipi ti ham Solchah Paul a chu. Kanuijat chu, okay. Solchah Paul a chu. Chang 10 a kon i gasim a ahile, Gentile mite dinga kipana thupha. Gentile mite lah a kipana thupha phunjal dinga lunginsetna Christa in eikou ahi, ati chu. Pathen in phattheiboh peh hen. Akouna jong hi kicheh thet hi chu. Paul a hi. Pathen in mi hou ho hi na, bui nei nui dingin Pathen in mi akou ji lou chu. Hichu Pathen o ham Satan o. Khen thei lou ding hi la bui dingin Pathen in mi ahou ji lou hi le. Kei jong mi khat ga kon e. Koi kahou ham kon jong ahe lou, kagin vang ahe lou. Kaga kou chu, Goini gati chu. Nangman jong nahe lou chu la. Solchah Paul a. Pathen vah. Solchah Paul a joh bou hilou. Aloi le gol ho. Akilhonpi ho, ati hi chu Bible in. Gentile Greek mite toh Juda mite chu kituh lou hi chu. Juda ho chu lethargy ti un tin. Ki gospel sah ta temple a. Pathen hou ji, Pathen hou te, hou ji loi hi va. Temple a chu Paul, solchah Paul a chun Greek mite chu atam atam hung puilut le, che pui gam ta. Mitheng te kikhomna theng lou ipi dinga nahung puilut. Solchah Paul a mat tave, voh li diu tiu va. Avoh li vang chu kahepon ahivanga, voh teitei dinga mat vang chu hi. Amat tau. Tujan vang free men lang vang ten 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 ti tave ta. Amat tau. Rome miten amat uva. Commander. Asuhpa toh sol a, gavo tang, gajep tang. Molkhang chung kichoi a. Solchah Paul a voh dinga, aga kigot pen. Solchah Paul a ipi ti ham. Kei Rome mi kahin, nangin iti Rome mi navoh thei ding ham ti ahile. Rome mi nahi ham ti. Iti, kate khongai ti. Sa, Rome mi hina citizenship nei chu la na. NRC a iboi dan chu nahet lou. Kate. NRC a namin umlou ahile Bangladesh a nasol diu hi chu. Vetang, Paul a chu NRC bui lou, born to NRC hi ma chu. Rome citizenship nei chu la. Rome citizenship nei. Lamkai pu kuma chun akasei tan. He pu, nathilbol hi chingthei in nabol khel ding. Ipi dinga chupa ho voh ding ti ham. Rome mi hi khuma. Hijeh ham. Nang Paul a, nang solchah Paul. Rome mi nahi ham ti. Hinge ti. Nei ngaidam in, ken bon Rome mi hina citizen chu, citizenship chu kakichoh thu chu. Nang chu naneo a kona Rome mi nahi na ti. Hinge ti, nei ngaidam tu. Agrippa khut a pe kit u. Agrippa chun, ipi nabol khel ham solchah Paul, seitan. Solchah Paul chun, A themthu sei di ta chu ona. A themthu a thepthu. A themthu na. Na themthu sei tang. Kei chun Bible ka sim tira chu. Bung 22 toh bung 27 khu sim leu chun solchah a testimony ni vei sei chu. Na themthu sei tang ati phat uva. Kei chun kana tahsan dan a chu, solchah Paul a khun temple a kahin puilutna pen tah chu. Chi hi ja, chi hi ja, chi ho chu ahin sei di kahi sa chu. Hitalou. Damaska khu di lut, ka lut di kon chauvin, Pathen Lhagao Theng in eisut in, vah chu kamu cheh uve. Ka kilhonpi ho toh vah chu kamu cheh uve. Ahivanga eikoupu oging chu kon jong aja pouvin, ken bou kaja e. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Vah vang chu ka kilhonpi hon amu cheh u, ken jong kamu. Ahivanga a oging kaja. Eikoupa oging chu kon jong ahepouvin, ken bou kahet ahi. Mi hetlou, ihetlou ahile Christian hinkho kipah theilou. Mi mulou hi mulou ahile Christian hinkho kipah theilou ahi. Chuchun solchah Paul chu sungol ahi. Festa chun, he! Lekha naha sim behseh a nangol hita chu Paul a. Paul an kangol poi te. Khat pan nangol te, aman kangol poi, akoi jo ngol ham kihe talou. Lekha naha sim behseh a nangol hitai Paul a. Kangol lou. Ipi chu hile, kathusei jachin ho hin, Pakai Jesu Christa khu tahsan leu kanom in ahi. Ahivanga chi, kihenna kakhut a kikhi tobang hi. Amaho chun bol hih leu kati in ahi. Genthei hahsa kathoh vang thoh hih leu kanom in ahi. Pathen athu phattheiboh peh hen. Chuphat in Agrippa chun Christian a neipuilut got ham ti. Puilut le puilut lou le kathusei jachin hin Pakai Jesu Christa khu tahsan leu kanom in ahi. Aloupi tave. Cross kiti hi na sopi. Nakhol ji tam, nangaito ji tam. Cross thu hi nasim ji tam. Iti Christian ho symbol hung hiam? Lhalim khu le namu tau na lha khu. Ahi teng le koi ho hi bang? Hindu, Muslim. Orange color khu in namu teng uva ahile Ram, Lakshman, Gita, ipi ipi ham, Hanuman. Koi ham? Hindu. Cross namu teng le koi? Chu Cross hi Pakai Jesu Christan koi kanung jui nom chena chu self denial, ei pao a ipi tiu ham? Eima tah kisumil jing dina, eima tah kisumil jing a, eima tah kisumil a Christa thingpel put a jui ding ti chu Pakai chu. Cross put ding ti, oh ding hilou. Lai a khai ding hilou. Put ding ti. Tui. Masang lai chun first century masang chun cross kiti hi. Masang lai chun Christian um masang. Pagan community, pagan mite chun aman masapen tiu chu. Aman dan u chu ipi ham, gamla um ji hi va mau. Underwear jong anei lou hinte. Sangkhol tokai imacha jong achen ji lou. Chi hi, ai khat u hi. Selna dingin, thingdu ti van thingna, do na. Thingdu ho i khui uva. Adam le Evi dan dan a um nalai u chu amaho chu. Amaho chun, amaho chu nupa hinkho man ding ti uva ahile. Honeymoon aman ding ti uva ahile, nahet thei u na. Honeymoon aman ding ti uva ahile, in pha la anei lou u. Cross chu natah jiu hi chu. Cross chu atah jiu hi chu. Min cross chu kamu teng ahile, honeymoon aman u hi, ahet thei jiu. Chuchu ipi vetsah ham? Sexual symbol avetsah ahi. Sexual, sex lang, nungah, numei pasal lang ahi teng ahile, akidah um langa che ta ahi chu. Nahet thei u. Ahina pentah kasei lou, indirect a kasei, nahet thim thei na diuva. Numei pasal thu dol ahi teng ahile, akidah umna langa che jia. Mi akithat u ti teng ahile, lunghanna lang che jia. Na, numei pasal thu hi teng ahile, kidah umna langa che chu. Chuchu cross chun, kidah umna lampang chu avetsah ta tina ahi chu. First century phat in Rome sorkar, Rome government noiya Nero chun hiche cross chu ipi a hin man kit ham? Mijong, michonse, tulthat, gucha ho thana dinga chu hiche cross chu hin man kit ahi chu. Achonse ho sese thana dinga. Chuchun athupi nitlou ho jong. Example a, Pax Romana tiuvin, peace in Rome. Rome a hi chamna um ding, ama chepi chu. Chamna um ding ti dan ang chu na. Kathu thu a Rome hi um ding chu teng ahile chamna um jing ding ti chu. Aphat lou chu. Aphat lou dan chu. Athu thu a Rome chu si koi ding. Rome chu nati ti chu jui ding anit diu na. Chu teng ahile Rome sunga chu chamna um ding ti. Chulai a jong chu Pathen seijui ho, seijui ho khun agucha chan mi in a che uva kipana thupha ana sei jiu hi chu. Pathen kathangvah e. Laiya chu ipi ti ham? Ipi bol ham? Hiche cross chu ama chun, chutobang michonse a ding chun aman tan. Voh ding hilou le thana ding. Cheho thana ding, cheho vohna dinga chu cross chu hung man tan ahi. Ahung man a, ahivanga, hiche bana chu, Solchah bung 14 na a kon in iga sim a ahile, Pakai Jesu Christa kipana thupha seiya phungleng ho khu Christian ahiuve ahin tiuva. Chea kon chun Christian ahung kipat tan ahi. Ajona pen a Pathen in nang le kei lhatdamna dinga achapa chang khat ahin sol bou hilouva, achapa chang khat thina dinga ahin lhen chu cross ana hitai. Anasa tave sopi, anasa tave. Cross chu hi numjang a beh Pathen in ei, achapa chu hung thisah hi, ana thisah le, a accept dan tah jong um ve ta, asan dan, asan ji jong um ve ta. Ahivanga achapa chang khat thina dinga cross alhen khu iti nasat hitam? Cross ahin lhen a, 1 Corinth bung 1 chang 18 na ivet a ahile, thingpel thu hi amangthai te dinga ngolna ahin, nang le kei huhhing chate dingin vang Pathen thahatna le Pathen thilbol theina ahi. Hallelujah, Pathen loupina chang hen lang. Chang 12 na kon iga sim a ahile, hiche thingpel thu chu Juda mite dinga kipalna, Greek mi le chi dang dang, nam dang dang te dinga ngolna ahi. Tuni chun class a kana sei tan ahi. Juda te chu mi kithensah ta, nam len nam theng tabanga kigel ahiuva. Amahon agel u chu ahile, cross a thi u, athi mong mong chu michonse ahin, chun mithi long kiti hi amaho custom a chu thil kidah um khoijat hilou tobanga agel un ahi. Chuchu cross a chun Pakai Jesu Christa hung thi chu iti amahon huhhing pua asan thei ding pon. Asan thei lou diu chu Juda ho chu. Chujeh a chu thingpel thu chu Juda te dinga kipalna ana hitan ahi. Greek mite toh jat dang nam dang te dinga ngolna ipi dinga ti kit ham ti ahile, Greek mite chun thil agel dan toh ajui dan u chu Pathen chu iti laiya jong chamkim, mihem chu chamkim lou. Pathen chu, mihem chu imacha hilou, Pathen chu ijakai ahi. Mihem chu thi thei, Pathen chu thi thei lou ta. Ta chu Greek mite chun thil ho hi ana khol uvin, ana khol uvin, ana tahsan jiuvin, ana jui jiuvin ahi. Hivanga Pakai Jesu Christa chu Pathen hi jing jongle Calvary Cross a chun ahung thi tan ahi. Amaho gel dan a chun Pathen athi thei pon. Jesu Christa chu thi thei ahile, Pathen ahipoi. Pathen ahi lhing jou poi, ati uva. Chuti a chu Greek mi toh nam dang dang te a ding chun ngolna ana hitan ahi. Ahivanga thingpel chu solchah Paul a, nang le kei huhhing chate dingin vang Pathen thilbol theina ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang sopi. Ipi vetsah ham thingpel ti ahile thingpel chun kidah um avetsah, chonsetna jouse avetsah. Tolthat kidah um jouse thingpel chun avetsah ahi. Ahivanga Pakai Jesu Christa khetbeh a kon chun solchah Paul in Christa thilbol theina ati tapon. O, thingpel thilbol theina ati jo tan ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Thingpel khel khel a Pakai Jesu Christa thina jal in tujan a michonse, tolthat hilou le thil kidah um tah tah a kona hung ho jong Christa chun mun le phat, mun chan ihung nei thei tauvin ahi. Pathen loupi hen lang. Ka ga gel jin ahi. Kei chu thingpel kahi jal. Kidah um chonsetna jouse a dim kahin. Hivanga roukong Christa um phatin, roukong chu kilang tapon, Christa chu kilang tapon. Kei a Christa joh chu kiphon tan. Christa loupina chu ken kamu tan. Hivanga min amu chu, roukong chu pha tave, roukong chu them tave, roukong chu gen ngai tave. Sopi, ka gen ngai ahipon, ka pha ahipoi. Ka lhing ahipoi, ka theng ahipoi. Kei Christa um jeh a bou ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Michonse, hiche jeh a chu, eipao a la sem khat kadei chu. Hmar hon, hmangaina khom, atop khom ngei, amoina popo sol kangin, aroupuina khom amin lhan hing lom a, hmangaina le roupui katheina popo in, eipao in ale uva. Ngailutna jong gilpen e, hoina jouse suhlhap in, loupuina jong eipe uve. Hibang lom a ngailut kidang le loupi. Katheina jousen phong inge katin, thi chan in jong jui jing inge. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Maha thu a peng lai in jong amelmate din ataopi ti nei. Iti loupi hitam sopi. Ahilou di, imacha hilou di ho jong iham khat Christa in ahisah jeh a. Athemlou ho jong them achansah jeh a. Mi fel lou ho jong fel tobang in Christa khut a phu. Cross tobang hi nang le kei hi. Imacha hilou hi. Eiho Christa um a konin mi hoilou ho jong ihoi tauvin ahi. Mi kidah um jong mitheng, mithengte tobanga simin ahi tauvin ahi. Chujeh a chu solchah Paul in atin ahi. Hilou le solchah Paul hi koi in angaidam thei ding? Solchah Paul chun ipi ti ham? Kei chu masang lai chun na Christian ho kana sugenthei jin a. Ban a ipi sei kit ham? Kei jeh in Stephen jong chu sel ahi. Kei jeh a Stephen chu thi ahi. Solchah Paul a pengthah a konin jong kon jong salam jong ape nom louvin ahi. Peter ho chu ve tin, seijui ho chun kate, boss pen pa pengthah tai, hung uvo kache u tin kahou ute, salam kape ute tileu kilom ta. Kon jong salam ape lou, kipa thu jong agasei lou. Ahunga, solchah Paul ahung ahi ti het phat un abon uvin ajam cheng gam beh uva. Theology sim ahile, solchah Paul a Christian a hung lut, apengthah, salam pe masatah chu Luke hi ahi tiu chu. Salam ape uva, kipa um tave, Paul a thilbol pha kasa. Direct a hunga Jerusalem a Pathen mite kipolkhomna chun, gache masa in lang, report kakipe le, kei tua konin vang, Rome kin kabol talou ding, Christa thingpel thilbol theina jal a, danglam, hinkho danglam nei kahitai. Tua kona Christa thingpel thu bou kakiselpi tai tia report gape masa ding chu, gabol le kilom tah ahivanga, chilang chun che louvin, Arab gam a kache jo tan ati chu. Kum 3 jou kile kit a ipi bol ham nahet u? Kipha toh kimuto dingin Jerusalem a kachen, ni ijat kaum ti ham, ni 15 kaum ati. Mi apengthah teng uva ahile, mi avil jiu in ahi. Tulai, pastor hihen, hou lamkai hihen, deacon hihen, koi hihen. Mi vil hi bol behseh talou chu. Christian nature, Christian hinkho khat a khoh tah chu vil hi chu. Kifa atiu le Peter tina hi. Peter chu Jerusalem a chu na um dan chu. Peter mu a chu chi chu. Kon jong atei lou, chi jeh a chu. Abonchauvin achom chom cheh uva, akikhen uva. Solchah Paul a chu achangseh a che hi. Apengthah a konin nunglang kiti, akile kit talou vin ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Chujeh a chu hi, min asugenthei chan a chu Christa chun kipana amun. Genthei kahsatna ho hi, van kalhun teng ahile, kakipah man ding ahiuvin atin, kagou ahiuve chi ho hi. Nunglang akile kit himhim lou. Chujeh a chu ipi ti ham. Christa thingpel thu tailou chu thildang mong mong sung ding kanei poi. Chujeh a chu leiset kei dinga, kei leiset dinga cross a khetbeh ahitan ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen. Hijeh chun sopi tujan a um ho sese jong, hatah a itao man a jong hilou, thilpha ibol man a jong hilou, Christa lungset jal a nang le kei huhhing ichan u ahi. Ihuhhing chan nomtah, bailam tah Pathen in eihuhhing ahipoi ti hetthei. Maha thu a pen. Mara sim ho natiu chu la. Seijui ho sese nadalha gam tauva, koi jong anungjui um talou. Avoh u. Athi ding ta Pakai Jesu Christa. Mara sim pa chun, hitobang Pakai Jesu Christan michonse te dinga thupeh tah khun, apan jong alimsan lou. Seijui hon la khen gam tauva, achangseh ahi. Thingpel tailou chu bel ding anei. Thingpel tailou chu bel ding aneilou. Akhon ni geiyin thingpel. Jin ami ti le, o su. Kasim jin ahi keu. Kapa, kapa, ipi dinga neidalha hitam? Hepa, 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 ipi dinga neidalha hitam? Sopi, aseijui hon adalhau chu kahethem thou na. Mihem ahiuva, Peter holoi, John holoi, amaho jong mihem ahiuva. Pathen adalha kilepsan chu kahethem. Ipi dinga apan adalha ham? O, ti pa hi kangaito teng ahile kalung eitoh kha ji lheh jing. John apen a Gethsemane hon a chun atao tan. Hepa, hiche khon hi lungset tah in eipumpilpin. Ahivanga kei thu hilouvin nathu thu hihen. Pathen nathu phattheiboh pi hen lang. Chua kon chun apan achapa chu hou a ti jong abung le chang jong imu talou. Boi, lungdong hih in, napa kaum nai ti lungmon a cheng jong kija ding umlou. Athu aput cross chu. Sopi, chujeh a chu Martha sempa in thingpel tailou chu bel ding aneipoi. Cross akhai tauva, khetbeh tauva, na ngoi ngoi na pen tan ahi. Pa, hepa, ipi dinga neidalha hitam? Chipet tah a kalunggel a um jeh chu tunin jong kasei nahi. Boi, nang kadalha loule, roukong khu iti kahuhhing thei ding ati. Nang le kei huhhing theina dinga chu chapa chu chan a chu o. Sopi chu kipana thupha chu min ahet ding ahile, athip thei ji talouvin ahi. Athip thei ji ta. Iti loupi hitam, Pathen chu loupi hen lang. Maha thu a peng lai in jong amelmate din ataopi. Tuisempa Pathen chu don ding helouvin Calvary Cross a chun apen tan ahi. Ajona pen a, Pa, kalhagao nakhut a kalhan e. Hallelujah. Leiset ajo tai, Pakai Jesu Christan ni thum nin athokit tan. O, nang le kei themchan dingin athokit tan ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Bang lom lom a sermon a Pathen in eipuina jong kahe hih lai e, eiho lah. Tuchan hi khatvei na hi. Hibang lom Pathen lhagao in nomjang hi nasatah a semphat anom in ahi. Hiche Pathen in mi semphat nom pet a nom lou ho chu. Ahivanga mihem hi phalou a phalou hi. Hal nom mong mong lou mihem hi um a chu. Kipe nom mong mong lou hi um a chu. Tuchung Numjang chu ka vet a ahile, langkhat lang ka kipa, langkhat lang a kidang kasa, campus ho jong a kiletsah thei dan dan. Na pengthah diu ka tahsan lou dia. Ka pengthah tai ding tiu chu kate, roll away ti dan dan a. Kei 1000 tai ka pu a kile lha bang ji. Mi kiletsah chu, aum chan uva kihe chu o, in um un tin. Numjang Pathen in eihin vil kit nom dan ka ngaito ahile. Ka sei ahi banga, ka sei banga chu. Hal nom mong mong lou. Kipe nom mong mong lou. Hol nom mong mong lou. Chu ma chu. Maro khat. Jongcha ti va. Jongcha. Jonglha na. Jonglha phunga ka kal ahile. Akile lha. Mam ni a ka kal. Akile lha. Keng chu. Tat bong. Na. Lhi a. Nupi upa ho keng pet ahi ti. Abong tiu lou chu. Kei chu bong a chu. Min a ka jon uva, ka pui uva. Keng pet ahi ti kit u. Pathen in na kouna hi ka ti peh u. A ka taopi uve. Ama jong chu bailam tah hi nge na, kei jong mi kem bol lai tah tah. Hilou le min hibang Pathen malsomna, Pathen phattheina chan uva mi a kipa ngam ta. Kei jong lha bou ka kisalelpi. Pathen in ei kouna jong chu hinte, ti a ga accept jing di jong chu. Ama chun ipi aseipeh na he diu. Pathen in ei kou di jong le. Tabang khel khel a ei kou ngai ngap lou ti kit chu. Adang a ei kou thei lou ha ti kit. Hal nom mong mong lou i um, hal nom mong mong lou i um ahi. Mihem. Thi jing teng tobang a, tobang dinmun a i din. Ti nga jong. Hal nom mong mong lou i um ahi mihem. Satan hin aphatai ati ji poi. Tulai mihem hinkho ka vet a. I chonset nau jong hetalou. I chonset jong le, ka bol khel ahi ti kisihna um talou. I mangthah gam hitai, sopi. Hiche corona phat hahsa tah laiya jong Pathen in hitobang free tah, open tah program eineisah thei jong hi iti kipa um hitam. Tujan a i program hi Mulvom, Thingvom ho nei het teng uleh, vetang. Ka tot lou, ho jong ei ho nom talou mai thei u hi. Pastor Kaimung i dong teng. Ijat vei kou ta, ka chi thei lou. Numjang a ka hung jing kei ka dat mo. Tunia jong chu class ka nei u, ka miss jing. Ka ngailutna ka vetsah toh, Pathen in sei dinga eiti ka seidoh, ka mopohna ahi ti ka kihet jin, kei jong ken ngai tah a ka pan ahi. Hijeh chun campus ho sese jong, tujan a kona, camp a kona pot ding ahi jeh un, thingpel tailou chu kichih ding un Pathen ka ngen ahi. Pathen mina ka ngen ahi. Thingpel tailou chu sung ding imacha ka nei poi. Min Christa thingpel asun uva, asun ding ti, asun theina diuva khu thingpel thilbol theina na khoi masa angai ahi. Solchah Paul in angolpi khu imacha. Vang kalhonpi ho toh kamu cheh uve, ahivanga eikoupa ogin vang ken toh kahe. Hallelujah. Amen. Mi hetlou hettheina, mi mulou mutheina. Kipa khom lheh jing in ahi. Kipana thupha dang. Kipana thupha chom, solchah Paul in ti chu namu lou. Chep tantan lou ahipoi. Kisemthahna hi thu ahi. Christa thingpel a hung thi bonchauva dinga lhatdam ihi theina diuva, Christa thingpel a hung thi lhingset e pha e. Hiche kal chu umpoi, atipeh a. Juda hon ipi ati a? Mosi dan nanit uva, cheptan Sabbath najui lou uleh, Christa toh nakitoh thei poi. Pathen thu kiti hi na, eihon idei dan tah chom jep a gahei a, kipa ding igot jiuvin ahi. Idei dan tobanga umlouva ahileh, ahilou tobanga kigel. Centenary Riders. Tuchung Vongjol a chiuva, mi khat pa in, bike, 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 bike neilou uvin lang, nabon uvin, tahsa mi pon, nabon uva hi tahsa mi nahiu, atia, chubou chu sut a, group a kona le comment dim jing ta. E, lhagao mi, lhagao mi pun ta hin sei hi, iti nangai uvem, tia hilou lou a hin bol tu ta. Ana sa. Min khat pan in sei kit le, bike a iche uva, missionary masa ho chun bike aman uvin keng a hung e, keng in che utin, chuti ngai le, missionary hung ho genthei hahsat thu chu ihet thei ding bep ahi. Ahilouleh Pathen loupi hinte ti. Adih chu, adih jong chu. Abang a do chu. Ahi e. Tulai eiho khang a hibang gari Pathen phattheina, Pathen eipeh uva, Pathen loupina dinga imancha lou ding ham ati kit u. Langkhat jong adih, langkhat jong adih. Last a pen a kasut in ahi. Gari naman uva, keng a nache uva, chujal a chu Pathen loupi ding ahipoi. Pathen chu aloupi sa hi. Nangho napachat uva, napachai uva, aloupina danglam poi. Aloupina chu ngai, apa ngai jing ahi. Hallelujah. Nang kem nalut lut lou, napeng thah thah lou pa hin, Pathen loupina khu ana sat cheh ahilouleh, aloupina khu akilang jou hi a, ahipoi. Pathen chu itih lai a jong loupi jing a, aloupina pa ngai jing ahi. Ala pa ngai jing ani, ala pa ngai jing. O, hei ro hei ha, hei ro hei ha. Ma ron ti. Apa ngai jing, ala pa ngai jing, o, hei ro hei ha. Pau, hei ro hei ha chu. Mihem kama sei thei talou na, hei ro, hei ha. Hei ro, amoi ngei, hei ha, atha be be. Ma ro, apang kum le het thim thei ji lou chon na sim ho ko. Calvary X-ray a fe la van en ro. Doctor ropui Christa in treatment na che, i natna hai in lang na ti. Amen. Ji ding a. Ne bang. Ka mu ti ra ti, chu bang chi khil lai ta ve ta ka ti chu. Calvary X-ray a. Doctor loupi pen Pakai Jesu Christa kumin chi in lang treatment ga bol in. Calvary X-ray a chun nanatna sese kilang tave, tati chu. Chuchu, ei Hmar pao a chu ramthar la ti ni. Ei pao a iti ti. Gamthar la ti va. Chuchu Presbyterian houbung in chi khel la ahi tia. Kum 10 ta chu a ben hi man lou dinga. Iti kum bata kun chun, chi khel la ipui ti kit uva la, kit uva te. Boi, ai, boi, boi. Lhagao in natoh a eiho chu. Lhagao in natoh he. Hiche lhagao hi cha de te, ti lampang hilou. Atoh dan chu iti ham. Mipi chu iti um ham. Apao bol chu ipi ham. Iboi louna ding. Boi louna ding, ding a naboi jiu chu. Hrangkholhol a camp kanei u. Hrangkholhol a camp kanei u. Sappao in unknown tongues, Hmar hon, chong hin lou. Ei pao a, ei pao ma, atiu ha. Pao ma na. Pao hen lou, kati di chena. Chong hin lou ti. Pao ma atiu. Abang ron, tu, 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 ti ji ve tau. Abang ron, bru, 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 ti ji ve tau na. Pao ma, tina na na chu ma hi jinga. Na kahet jong ngailou. Atho pa ma, aha tho nu toh Pathen kikah a. Thakhat Korin bung 13 na imu a kon a. Abang khat ho chu na. Ahil chih ding Pathen na koi lou jong ma chu. Kei chu ho chu. Kadei kha hi a. Imacha kahepon. Ahivanga min atho chu kamu ji chu kavet nom ji val kei. Tiva. Ka camp neina a jong hi thil kidang dang lhung ji. Kei kachang kha lou jong tama tam. Kahet thim lou teng le kathim chara kavet jeng ji. Ahivanga koi jong adih poi, adih kati ji lou. Adih lou lou chu chi sot thei ding hi va. Adih lou, chi sot thei lou. Adih lou kiti mong mong hi, akipatna chun nasa jiu chu. Iva sot cheh, bei cheh, sot cheh, bei cheh. Last na pen a chu chang siau jiu. Tah tah hi chu. AK4 LMG kichoin lang, na deh kan lang, koi ha, ei ngap cha. Achang bei nei pia phat chu. Chuchu, achang, chuchun, achang kho hi, achang kho hi tile chun. Achang tama tam in dim jing in kikoi in lang. LMG pe a chu ipi pan na. Ani a chu kho gel gel. Dan dan a. Mun khat a camp kanei nai va chu. Hmar pao a innuina lharau ati chu. Innuina lharau ti chu. Kinuina lhagao ti di ba. Nuijatna lhagao kati, ti lhagao lou ta. Kahet thim pe, kahet thim pe. Camper 2000, 3000 ho la, camp kanei lai a ti ti vang sa chum chum, ipi lhagao gao ha ti. Nupi khat in vang, Hmar pao a iti a, choimoina ki inei ta, iti chu. I me, hnena ki, choimoina ki inei ta. Chi ipi kasei pia. Bong ki jong kanei hi. Go ti mo. Go ti camp kanei lai u. Tehse khat ahin pui u chu o. Ka um lai ta chu ma na um na ta chu. Ka camp nei to. Department ho um hi kituh tete chu kidang kasa. Choimoina ki nei, nena ki nei ta. Bong ki um kala nei le ti. Ajo a kasei chu. Nuijatna lhagao ti. Hi, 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 ti uva kikou uva, hi, hi, hi. Camp lai ta ta, camper shopping thang nunga revival ta gu mu chu mo. Kahet thim thei te kei vang. Hi, hi, ta hi, jong kati lou, ka thip chila ka vet. Nui jalou ho jong chu na. Tia ga ko uva. Nui jing chu. Power um mi ve ta lai, power. Shaktiman dan dan a ga ko le. Hi, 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 hi. Chi pi lhagao hitam. Ka tao. He pa, hitabang pa ka hethem ta hi e. Ve tang. Revival ka chan uva. Huhhingna nei musah uva ka kipah, hivanga pa Satan lah a jam hi dihlou na pa. Adihlou jong ka hethem tapon. Hung che khel jing taleu, amo ka pu jo na dem pa. Ken la imacha ka sei thei pon. Houbung lamkai ho vang chu aboi lou dan ahi chu. Houbung lamkai ho chu. Houbung lamkai ho chun chutabang chu ana experience kha dan ahi chu. Masang lai a jong ana um ji tiu chu. Chijeh a chu boi lou. Kei chu ka experience kha lou jong ka boi ji lou. Ama Pathen in amanchah a, nang na manchah lou chu thip beh beh tan. Eiho hi poi. Marin, Pakai Jesu Christa chu thaonu chu ona. Herod lengpan ana vet a. Amo pui, ana pui chu ama. Mi thaonu chu ipi a puipi di. Anop le, kg 10 jong bu en lang kho pui. Ama ana buina ding um pui. Bui louna ding a bui tama tam ji. Chu chu. Hou lamkai khat ka doh le. He pa, kei vang ka hethem e. Direct a, tabang bol ji, bol ja ding pui. Ka ti nom va, ka ti nom hi vang a. Nahet lou lai, ipi ham. Psalm number 90 na chu ve in lang. Egypt gam a kona Pathen in amite ahin puidoh lai a chu. Akam u lei chu. Nuijatna na dim in ti chu. Chu chu. Akisun jong chu na kisun chu. O, pha e, Egypt gam a kona hung doh na hiu chu na um dan chu ka ti ve. Nom kit talou. Pe tang thil hi ka hethem lou tama tam. Abana, ajou a ka sei chu, ka sei hi lai. Pao ma ti chu. Kei jong hina ka tava Pathen lou, Pathen mal, Pathen phattheina ka chan a, ka kipah val teng le ka kipana khu. Mi hi ka kam in asei them jou, ka kam in asei them ji talou bang kum le. Chijeh a chu, chei, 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 pa, chei, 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 ka ti kum jong chu ma. Hivang a chu pao ma ahi poi. Hivang a chichan a chu, sopi Sangkhol chu, kei speaker, hoilai mun kiti jong speaker lhunna ti sem jiu ja. Hiche lhunna chun ka um a, choka chun akhet tau. Ka ga ngai le ka te. Akit chun a, rai, rai, dai, dai, ti dan dan a um chu. Rai, rai, dai, dai, ti khung khet uva. Ka ga vet at. In jong chu ta kisoi jing na. Aneipa chu ka vet, ve tang. I alarm ho khu. Phatecha i ahai dan di louva, akitim dom thei dan di ngaitu di hi. Hilou le, i khat sikhan te ka tia. Silou di, silou di, amen, silou di. Dung, dung, silou di. Anop le sitan te ka tia, da, da. Lai chun mi chu, hallelujah, amen, dai, dai, sai, dai, ti uva, lam chu na kipa. Chipet ta chun, mi khat hung chu, ama jong chu hung pan jing na ama ho lah chu. Ahangsan ta ve. Akei pen tah bol kipang thei lou a thip be be a kium. Ama hung a hung pan a, ama chu dai dai sai dai ti lou chu. Birip, birip, hung ti. Birip, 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 birip ti a. Birip ti chu Sangkhol pao a chu December lha tina ahi chu. Birip, birip, ka kem nei nau, ka kem nei pha jong chu December. Birip, birip, o, birip, tia hung. Paoma atho chu, paoma atho chu, paoma atho la pa, tho la mi khat chun. Na sei dan chu dikpui ti thei, ti thei, na ti ve ta. Paoma jong chu bon va he dan ahi. Dai, dai, sai, dai, birip, birip, te. Adikpui, adikpui, thil dang ti. Na bol dan chu dik talou ahi, te lunghan ta. Adik, adik. Hallelujah, amen kati jing toh Pathen ka vahchoi ka lungsunga hin birit, birit, birit ti ta hin. Ajinga chu houbung in anei so khompi diu hi va. Vohsa tui tah toh round table ei bolpi diu hi va. Ka loi ho toh ka pon uvin volunteer ho toh ka um. Chipet tah chu na hung kit ta chupa chu. Jana na in bol chu na bol kha lou dan ti piu chu. Nangho ban hi chu la. Nangho ban hi chu la. Brip brip ti vanga lunggel a chu, hallelujah, amen, Pathen vahchoi kiti tho chu la ti. Chu ka loipa chu ni pi. Dai, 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 bi ti tang o, aga ti. Ana sa e. Korin khua pauma. Hilou le Solchah bung 2 a pauma. Atho toh, eiho pauma vang hi. Kibang, kibang. Amahon na pauma tho ti lou ti pa, ei la kha mo. Ai thi mi tho ma. Pathen gam hina sopi. Akipatna chu Pathen lhagao hi ding. Chuche a mi tam. Noi mi thim long in an kai thei no. Noi mi thim long in an kai thei no. Noi mi thim ten Jordan gal a kai thei pouve. Pathen gam example a. Sepai a mi pan ding uva ahile, lhai hat ngai a. Pastor pan dinga lhai hat imacha pan nom lou. IAS ham, ipi ham, officer ham, hi dinga ahile lekha thim, sakap thim hita lou. Line chu um, chihna hi. Pathen gam ati teng ule, Lhagao Theng kisan un ti pa, achun kile kisi ni. Hiche Lhagao Theng chu min a kisan toh kasi, iti peng peng jongle, amo peng hi jeng. Pakai Jesu Christa in ipi jeh a Lhagao Theng kisan un ti pi a. Kei kache tou ding tai. Ka kin nanghon nabol diu tai. Vetang, nathusei nadiu hoi, koi hoi ven. Roma nachiu le, Greek pao nathem angai. Alexander Theoloi. Yes. Greek pao nathem angai. Arabic jong nathem angai. Hebrai jong nathem angai. Hebrai, Aramaic, Hebrai, Aramaic, Greek pao them loi hiu chu. Chihol a Jesu Christa seijui hon kipana thupha phonjal diu chu. Chuho chu kichuh tah tah un tile kilom tah. Atipoi. Hiche kin nabol ding hita jeh un, Pa neisol banga chu ken jong nangho kasol in ahi. Lhagao Theng kisan un, Lhagao Theng nakisan lou le, natoh ding jouse toh thei hilou nate. Hijeh chun Lhagao Theng ngai hi. Pathen phattheibohpi hi. Hijeh chun sopi tujan hin, Solchah Paul a chun, thingpel tailou chu sung ding imacha kaneipoi, aga tina pen tah hi kangaito ahile, Christa cross thilbol theina a kona, hinkho danglamna Pathen apeh a kon khun. O Pathen gam hi Lhagao a kon ahi ti muche tan. Hiche ama photchetna a kon chun nasatah in Christa thingpel thu khu angolpi tai ahi. Hijeh chun tujan a um ho sese jong, hiche thingpel thilbol theina neikhoi toh kasi. Hahsat genthei thoh nin Pathen ikilapsan jiji ding ahi. Hijeh chun tujan a hung khom ho jouse, Christa nungjuite, Christa sepaite, malam nol jing ute. Ima vang lhepna tam jongle, cholman ihilou, mong thei ding ihipoi. Van khopi nom chu lhun kase. O ha, o ha kati. O hahsa nge, Pakai kin bol. Pathen nung ijui nauva in phat tamtah kile kit. Pathen kilhepsen theina phat, phat tamtah jong namu diu. Hivanga Christa thilbol theinan natoh kha ahi, nakhoi kha ahile, nasun chu Christa thingpel bou hiding. Hiche thingpel jal a chu Jonah itih laiya jong eiho a hiding ahi. Pathen in ichan chung cheh uva phatthei boh peh hen.